Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Ami ta more! A sério pessoal, Memeiros de Cabo Verde sta na um nível hard. Nhos konxe es múzika di Zé Espanhol? Es li é tema Fla Fla di Zé Espanhol djuntu ku Vitor. Kuzê ki Memeiros faze? Es panha es videoclip es faze-l un meme. Ya, ses trabadju é faze meme y purventura fika mutu cool. Después Zé Espanhol ta dansa kel múzika Dizenrola, bate, joga di ladinhu. Mi nen mi N ka sabe, ma é múzika di momentu na TikTok, sima eu sabe na Brasil, es ta faze múzika ki ta ba ser tendénsia na TikTok. Nton es ta pensa antis di faze un múzika ô di lansa, es ta pensa ki koreografia ki es ta traze, ki letra ki é pa bate na TikTok, es nova jerason. Y di Zé Espanhol fika si. Desenrola, Bate, joga di ladinhu. Bate, joga di ladinhu. Alá! Yo, a sério, maltas li ka ta brinka ó ki asuntu é kriatividadi. Nhos obi mo ki fika? Nhos skodje, ó. Nton nu ta nu poi. Rola, bate, joga di ladinhu. Bate, joga di ladinhu. Yo, fora di sério, fora di sério, kes minis li ka sa ta brinka. Múzika li pa ken ka konxe é di L7, Os Havaianas e DJ Bell. Sa ta faze txeu susésu, é di kes múzika ki más sa ta toka na Brasil e non só, dja txega Cabo Verde. É só abri TikTok ta minis ta faze la kel brinkadera ka. E kuze ki nhos atxa des brinkadera? Mo ki fika? Zé Espanhol dal fixi pa fla nhos, ma Zé Espanhol nton ki inventa es a moda di ladinhu ha? Rapaz nhos ten ki paga direito autoral pa Zé Espanhol. Zé Espanhol ba reinvindika mos bo kual é? Bo ta faze kel kriatividadi li rapaz ta toma tudu kreditu? Ka pode, musika tene 40 e tal milhons ou pa la di vizualizasons na Na YouTube txeu mo e muitas granas rodandos. Bom pessoal, nhos faze es vídeo di mi ta txiga es milhões, ka si? Nhos partilha e nhos poi gosto, nhos dexa nhos comentário se nhos atxa interessante, ka? Nu ta conta no próximo.